àdúrà yìí ni kò tẹra mọ́ nínú àwẹ̀ yìí o láti yanjú gbogbo nǹkan ni. Aago 3 ìdájí ló máa bẹ̀rẹ̀ àdúrà yìí. Má dẹ̀ pa àdúrà yìí jẹ títí táwẹ̀ á fi parí. Wàá ṣe súrátùlì fàtíà lẹ́yìn ìgbà tó bá ti ṣe àwọn mùkọ́dímọ̀ la ilaha illallah alhamdulillah astaghfirullah salatu ala nabi tó bá ti ṣe tán wàá dà níyàn nǹkan tó bá ń fẹ́. Wàá wá ṣe súrátùlì fàtíà, wàá ṣe 313. tó bá ti ṣe súrátùlì fàtíà 313 yẹn wàá wá ṣe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ṣé wọn pé ní súrátùlì fàtíà náà lòun náà wàá ṣe 313. wàá wá tún dà níyàn nǹkan tó bá ń fẹ́ bí wàá ṣe máa ṣe lójoojúmọ́ nìyẹn. Òun wá ọmọ ni, òun wá owó ni, òun wá rísìkì ni. Kódà ẹni tó bá ń wọ́ ọmọ tó bá tẹra má dúà yìí especially nínú àwẹ̀ yìí, Ọlọ́run máa sábà fi fúnyàn ní ìbejì àbí kó jẹ́ pàkọ́ bí ọmọ yàn yóò jọ ọkùnrin. Bẹ́ẹ̀ ni súrátùlì fàtíà ni sábà almasan súrà tá máa ń kà lákàtúnkà. Ọlọ́run fẹ́ràn súrátùlì fàtíà púpọ̀ jù. So àdúrà tí wọ́n bá dẹ̀ fi súrátùlì fàtíà fi dùrọ̀ ọ̀rẹ́ bẹ̀ síwájú Ọlọ́run máa ń tẹ́wọ́ gbà confam ni umuli kùrìánì òun ni yáàlì kùrìánì. Ọlọ́run láìkì súrátùlì fàtíà púpọ̀ jù lọ tẹ́ra mọ́. Kódà o lè búkọ ọjọ́ 10 nínú àwẹ̀ yìí, o lè búkọ ọjọ́ 9, o lè búkọ ọjọ́ 7. Tó bá dẹ̀ ti bẹ̀rẹ̀ náà o lè máa ṣe lọ bẹ́ẹ̀ tí wàá fi parí àwẹ̀. Agbára orúkọ Ọlọ́run tó dára ẹ̀, súra Ọlọ́run ọ̀rọ̀ Ọlọ́run tó dáa ni. Súrátùlì fàtíà 313 ló máa ṣe. Wàá ṣe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 313. Lẹ́yìn ìgbà tó bá ti ṣàwọn mùkọ́dímọ̀ wàá gbé síwájú Ọlọ́run fi tọrọ nǹkan pẹ̀lú sàárà. Máa fáwọn èèyàn lóúnjẹ kí wọ́n fi ṣínú. Ṣàánú àwọn èèyàn kó máa jẹ́ sàárà kó fi wójú rere Ọlọ́run. Òun wówó ni, òun wọ́mọ ni, òun wápò ni, òun wá físà ni. Fi súrátùlì fàtíà àti mọ̀kọ́ ẹ̀ fi dojúkọ. Aago 3 òru sísàlẹ̀ ló máa bẹ̀rẹ̀ àdúrà yìí. Síwájú kó tó ṣiṣẹ́ àbí tó bá ṣiṣẹ́ ìtàn. Nǹkan tó bá lágbára fi sákàǹtì àwọn ọmọ aláìní, àkáǹtì nọ́mbà ní fáwọn ọmọ aláìní 0123214254. Àkáǹtì nọ́mbà fáwọn aláìní 0123214254. Global Dahiratu Dhikrlahi Islamic Organization, Wema Bank of Nigeria. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ń fi ájì àti umura tẹ́ fi ń ṣe sàárà gbégbá Global Dahiratu Dhikrlahi Islamic Organization, small but mighty. Gbogbo ẹ̀yin tẹ́ nípe níjà lórí àìsàn kan sí kejì, àìsàn ọlọ́jọ́ pípẹ́ ní olówó ayé inú ni àlùjọ̀nnú ń dàyàn láàmú ni nǹkan dàrú fẹ́ dání. Ẹ kọ́ńtàtì Global Dahiratu Dhikrlahi Health and Spiritual Department lórí nọ́mbà +2761295638 má fi àdúrà ìṣeré fún àwọn èèyàn kan jàǹfààní ẹ̀. Súrátùlì fàtíà tá fi yanjú gbogbo nǹkan ni 313 táwọn àgbàlagbà ń pè ní adadal mursalin 313 ló máa ṣe súrátùlì fàtíà. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 313 tó rọ́dọ̀ Ọlọ́run láti máa wá ìrànlọ́wọ́. Àdúrà wa gba insha Allahu rahman. Massalamu wa ila liqai.